O garing rogo sopaiya balok sukha hinwi phaimani. Naidi bwswk se bwkha sarang chini Tiprasani garing rok huk rok nukha hwnkhe bwswk se bwkha rok sarang ang tabuk sopaijak. Aswk khe ang tongthok sukha garing o phaiwi chini Tiprasa rokni hukumu mukumu obo nukha hwnkhe bwswk se bwkha sarang. Balok sukha hinwi tini garing o berainani hinwi phaimani lengkha lengkha hapung kasatwi kasatwi lengsukha. Tabuk garing o thang tongo lengsukha. Garing o mai rok chajakya balok sukha hinwi phaimani. Lama kasatwi kasatwi lengsukha tabuk thang tongo. Aswk khe chini Tiprasa rokni chini hukumu mukumu huk rok nungya balok sukha hugo berainai hinwi phaimani, garing rogo berainai hinwi phaimani, garing o mai rok chanani hinwi phaimani, garing o chini Tiprasani garing o mai rok ma chakhai bwswk se bwkha rok sarang garing o bwswk se naithok tong mwchang chang naidi garing. Omo hai khe bwkha sarango chini Tiprasani garing rogo sopaikha hinkhe chini Tiprasani garing naidi bwswk se huk rok garing rok bwswk se naithok naidi bwswk se bwkha sarango garing o mai rok ma chakha hinkhe naidi tabuk sopaijak aswk khe bwkha tongthogo. Norok bo garing o phaiwi mai rok chana muchungkhai phaiwi chaphai mano. Aswk khe garing rogo ma tongkha hinkhe ani bwkha sarango. Obo khe garing sopaikha, garing sopai tabuk kisa songna nai tongo. Tabuk khe mangso tanwi tongo, mangso rok songwi chanani hinwi garing o tabuk khe mangso salomwi tongo. Naidi, tabuk norokno mangso songma rok phunuknai. Garing o mai rok chajakya balok sukha hinwi. Naidi bwswk se bwkha sarangkha ani garing o ma kaui. Naidi bwswk se garing o tongwi naikha khe bwswk se naithok tong mwchang chang. Chini Tiprasani garing rok aswk khe naidi. Tabuk mui songnani bagwi thok rok, piyaj rok, uno phan rok tabuk rogwi tongo mui songnani bagwi. Nai tongdi tabuk. Mui song tabuk mui rosongnani bagwi uno phan rogwi tongo. Tabuk mui rosongnai. Tabuk pura thas khe uno phan rogwi tongo. Naidi. Pura thas khe uno phan rogwi tongo. Tabuk khe mui rosonkha. Tabuk khe mui rosonkha mangso wak bakhan. Wak bakhan tabuk rosonwi tongo mui. Tabuk songwi tongo wak bakhan. Tabuk chwng tin jona, chwng tin jona tongo, chwng tin jona tabuk chalainani hinwi mangso songwi tongo. Garing rogo mai rok chajakya balok sukha hinwi. Chwng omo hai kheno bosor brum brum chwng garing o phaiwi mangso rok muiso rok togwi songwi chaphaio hwnkhe, je semano chamani hwnkhe takhwlai chajakya kho hinwi wak bakhan tubui tabuk songwi tongo garing o. Chajakya bo balok sukha hwnkhe garing rogo omoni bagwi. Phaidi, norokbo chana muchungkhai chwngbai baksa phaiwi pal baksa khe chamano. Tabuk khe songwi naidi, khatra na khe songwi tongo tabuk. Naidi, bwswk se thongnai tikhalai khe. Bwswk se thongnai chini borokni mui. Nai tongdi omo hai kheno choya sak ani video no. Poilani jora paithak jora taibo nong bagwi video kaham kaham tongmani bagwi chai tongnai. Oro tabuk joto rosonwi paikha, rosonwi tabuk mui songwi tongo. Tabuk khe mui kolwi tongo. Thoknai, o mui to onek thoknai. Naimani bai se thoya tholothok. Chainai khe to tamo jani wngno. Chainai khe to pura parang rok khe thangno.